Perangkia bitung tumapan nilitum ex CPDS Welfare Society himpen kardong pazerilo pima pulo tenang litum do asai pen setana litum makam cibikok pen nilitum nang cuhang nang cepa teng pen nang litum nang cetong duna pot asin nilitum pini ex CPDS Welfare Society pen labangso alam kia putha kaning je dunji po alam kia pulo tumi jong ok ke jora mia pen inut karbi lake amuk asong palam klangkle lake karbi si kisung apot khai si kisung apot khai alam si niliring jepo lase karbi kurpho kisung lo pulo te lake ilito methanga kisung lo apo sinili kichok cheda bang phu phan halabang so mia phanili tum song hin pen sami condemn lo pin rem lo alang li phan lo en order teng pen alang li phan arona teng pen insai nangji insai pe menangji la pen ke jok on ipin mane hong jail pen ang tan ke wang on ipin la sona harassment a punishment si alang li phan pi ponang popusi nilitum song hin pen dame chuning ridun lo la pen karbia salam thege pudo oso ja prak jang dere pi prakang thin puke non ilitum pini helo la si ilitum karbia khai tum batai wan si prak ke jangala la ilitum batai abatai prak jang dere pita ilitum karbia tu ning kachikirla ning kachirui lapuson avelang polote ilitum ke wang jilang arnita itum prak jang bompo pini ke mia khai pen polote penap ke bengulia khai lo penap dik pen ke maroria khai pen anang lepo penap dik isi pen ke kapre khai pen ta ilitum lapuson nang dokok apot se prak bangke ilitum apong ke ilitum jang vervel nang nelo lasila so prak kang thin nang jia bang ko matlo polote kumat si prakang thinji ajakong ke dolo pulote lake non kachari bo masol karatum si ajakong dolo kuson si prakang thinang ji pulotang te nilitum song hin pen ki pudunji ke lalo la so prakang thin ke number 1 ke trading license kan thang hini bangke karbiang long pen ang tam pen ke bang ke be ke chi khai phan itum dim klong ke chak potlo lasi ilitum piniar ni pen noni phong akisung la noni phong miya tum le karbia phan ki thuak akdet noni phong patumi jong agotona pen ilitum karbia tum matha chikirlasi itum dak bang khe phan biha bi paramen pen kewang sai ga tikia men pen kewang tum phan itum dim klong chak chedanang po la bangso dim klong ke chak chedanai po bang ke ilitum jong hele ilitum rongara tum hangjo sita ke claim ye bangong si claim klei polote ilitum hangjo chok la si ke claim ni bang go malo polotang te non kachari bom sarkar tum jesemet BJP sarkar tum aphan nilitum song hin pen chuning rilo alang litum pini pen abang bong pen karbiang long pen ang tan alang litum ta mithanga det hawardo bang hemaredo pache dam lo na pa toy nang po jong si toy thekhe pulote ke chok cheder bang phu aphan si ala so trading license in tham chok ke chok cheder bang phu aphan si ilitum lada karbiang long pen toy chot pulote halak non ke do bom amia khai tum ta penap dik non ke bang jilang ni ke halatum talason claim le athelitum pining ben ke damtang ningkan flipo aprang ta ilitum la sona gotona phulo inut karbia phansi halatum ta harso ahuta lang okyora mia si thuaga del aku non tanang lelelo pulo telitum apong ko son lo ilitum non anda ilitum la bangso prak inthin thek thelang pulo telake ilitum karbia khaitum si ka jok lulo ke chok che lu si itum chipunang kok lasi labang so prakang hinjia bangke jesemet karbiang long autonomous council kachari jakong ge do tumsi alang litung labang so prak bang pini penap ing thinang po ako karbia salam thege pudu thulang ipu thak chire rong che ipu la helo chire rong che elo chiria rong ke chengsi ke thengpia rong long konane pen wo bang chiria mucho si thengpia rong long nang idur po labang so chiria muke hadak a megwang pen arbu pak ni beji la pen simula so thengpia phan ke hup thipo halabang so theng pi klang klelon ke chiria rong sila da ke partu tipo chiria rong arum ke akapre ke theng pi rong reng dunu ne lason thot si non ilitum tame biha bi paramen pen abang kapre ka hawar pen ke wang arada tuma phan amuni de tuma phan ilitum dak biha bi paramen pen dim klong chak bom trading license pi bom pulote la ke muarni si ke labang sala so khai ke ilitum phanang hup tipo ilitum phanang che dan det po chiria rong le hala so theng pi phan ki hup thi bason taksi ilitum phanang che dan det po la si ilitum ke dam tang la bangso chiria rong ipu tha ka chi e pot si pini ke la so chiria the itum phanang ke klol
la si pini pen ke wang jilangar ni ke ilitum karbiatum iput hagalong jiria rong chi ebom nang elo la si jesemet nili chuning rile thot lo karbiang long council kachari ke thege ding atuma phan la pen taxation department atuma phan ta nilitum song hin pen chuning ri padi krim lo la karbiang long pen a bhere pen ke bang ang tan ke be ke che khai keng sang a khe phan ke la bang so trading license pi pe dang po ki pi tangan da inthin cancel thai nang pupusi nilitum song hin pen ke sodak pen chuning ri dun lo jong si ilitum la puson claim bom tangka mahakar i pen jo ilituma council long puru phandaring chulim nei pu pen jok si kali legal lang langam ni phan ilitum trading license pi pon bom pulote itum council long revenue long bom po ta karbi khai bang la son sinang vir bom po la si la sona bang ke chok che non ke claim tang sonan bang ke la si trading license apu thak jesemet taxation department atum se tame jesemet la so apu thak rdnp menang po dak ilitum karbi khai la pen inglong so khai tum tame dak bi habi par ilitum chok claim the non ke ilitum karbi khai tum ke dak broiler ilon le chotharuni pu seta itum da di pho bujarang ka di pho bujarang kang chot gali karbiang long long min abujar ar lo ilitum chothat junong le sior nong le hang tan si ilitum ke chior nai ha kuna ne tuara kok long ha kuna ne along si ilitum ke chior chulang nai min abujar long ilitum dim klong long le ong dung ke bang si charai de lage pe polo pute ilitum karbi khai tum council kachari tum ke lang pangkre vi polo lake la si la ajab non bang ke bang khe tum la bang so trading license ing thanai pu ilitum hangju lo sita bang khe tum jong hele non ni phong ke chok chige nang dia de non bala son de non pu jong hele nang chuning ri pu sita jakong ido to ma bang la bang so bang kroi crazy cancel pe menang pu pusi nilitum song hin pe ni chuning ri dun lo la pe ni sia bang ke ni likar beng long arab to kono karbi ang long arab phanta nilitum song hin pen chuning ri padi cream lo ilitum la karbiang long ang tan ke bang akebe ke che khe pha ilitum jese mera bang ke cheng si ke ilitum ke do adim bo ha bang ilitum chak che de nei hema bhara isi hi nie bang ke long le list la ta me ilitum chak che de nei ke cheng si ke ladak ajo ning we si mek nang ge jang adim jong si ilitum pek lo pulotang te la ke pen na pen ke adim aklong chini bom po ajir pir po chini bom po bang ta lasik itum hema bhara la pen lisa bang ke ilitum ki pi bang itum karbe khai tum ing ton nang po jong sila ing ton te pulote bang ke la son si wang bom po non ilitum lam sina dak rong ni hang apu rong ni hang anung along dak karbe long leng se takit do ke miang se lo la dak hurilar bosti lang tha along le ke karbe tum ta hai amen ke hala dak ke mia khai le lang thai be dorom no la ta ilitum lam sina karbe long le ta hai mene se ta mu de dak ke mia khaeng se la si ilitum karbe tum se ta list ki pie bang ing tonang po hem bhara ki pia bang ke bang khei phan ke ilitum non e phong aki sung pen ilitum kamatha chike ranang pu si nilikar biang long arada phanta me tuning ril jong si ilitum la pusona sai bang ilitum hem bhara pi bom list pi bom lang polote ke bang jilangar ni ke la am so se si ilitum ke vi phik bunang po jong si ilitum a vi phik ki bu pen ki sung ke du ke boy pen jong si ilitum chingrai nang ji polote kismana dim ke ilitum karbiang long kachari ke thege ding to bang kamatha kir laning jong hele alang litum alam ning je choramat akam claim credit polote lake akam ta avelo alam ta avelo lake lasi nili jesemet ki puye bangke karbiang long kachari ke thege ding atuma phan la pen social organization atuma phan la ham phang song ke do anatuma phan se ta nili tum asong hin ben ke tuning ri ne bangke asitation kapang sam phan lam kani chot la po bangali de nei suluk lu ko hudama ai la so suluk lu kapang sam phan choramat alam bang ni je chot pute lake chop chil akam si claim nang po alam kani ye son thot si akam da claim no polote ke bang jilangar ni bangke bang khe tum ilitum phanang un el athe ra ke ilitum arona teng ben ta medo karbiang long ke 6 schedule area pina lada ke biha bipar ta me bang so phan pilong le pusi ong dung ali dar tum ta me than la pen arona long ke tap long sami ke tok ang seta me do lo seta la si ilitum bangke lai hui ma tha the pen council long revenue long nang ji taxation long revenue long nai pomat mun thi the pen kalili galang lang amani de phan trading license ki pi kalili galang lang aphan amani de phan dim klong ke chak la so pen a jok si ilitum akisung apong ta ilitum chetong nang ko la silai hoya kisung pen chepio ki pulote ilitum kismana dim bang ke ilitum kamatha bang chikir lanang posi nilitum song hin pen tuning ridun lo la pen ke thoma bang nili kaning je tukang tung bang la pulo nilitum song hin pen kaning je kang tung bang ke ilitum jesemet karbiang long arada phan ari so yang pen cheng lo kadu ka ve karbiang long arada phan nili ka tuning ri kang tung nilitum ka tuning ri kang tung bang la pulo ilitum thirak nang le
ka chong hu pen ka prek akam ana bang ke ilitum claim nang po non ke ilitum karbiatum isi ilitum ta ke chok che bang ke ilitum sai ka tiki lapen biha bipar ka choklem choyor cholang ke claim la bangso ka therak kismana tum do ko hala bangso ka therak pen porsi bang so tum bang dak adim aklong nang long lok itum yong si dak thela kang doi pen chenglok keng op ke roi pen chenglok chu kang tip pen chenglok ka do ko be ilitum dak claim thai lo pe bang ak he tum ke dak kam nang claim un elo kam nang claim ye phan adim aklong nang long le kaim kam ke claim je phan avar sai nang long ndelo lasi bang ak he phan akhai pen ilitum che piyok nang ipulote ilitum ang ton akam de ilitum claim lap nang ji ilitum karbiang long lang sinang chugang tip itum karbiai khai tum bang ko an lo kedo lasi chugang tip ta ilitum charli dunang po keng op geroi ta ilitum charli dunang po lapen biha bipar anda ilitum charli thai nang po ilitum claim thai nang po ilitum ha kapre ka hawar ilitum chong dadang dedet pen dak ilitum mithang dim aklong long itum chong dadang po lata ilitum isi kereng ya war sai lo lapen akun ilitum nili kaning je dun ji kang tung bang la pulo biha bipar ke claim je phan lapen la ka duga be chuyor chulang akam ke claim ye phan ki dug der tum aning hang se ta jakong abade aning ke hang pen ajakong abade pulote ajakong ko sono ka pidoji pulote jesme da bangke sarkar hin pen rdp ponang jugang te batuma phan se ta ko pene ngo pen son ba ko pipine ila itum karbiang long kapre ka song do pik social organization do lo charlie song do kapre ka song do ini tum la song ko pene kang tip thek ceremony da bang phan itum hang si training pinang po isa workshop son polisi hithirui puma hithirui ni puma la son claim lo pete ongdung ari soyang atum pini ha khailo ko chongdat dam yok plot pon kela tu dak la so training charlie dun pen la so thek lo polote la so diploma pi pen la so diploma pen sarkar pen loan chuhang si dak pi lo pote la ta isi kereng war sai hithi borwa long han ke chuyor punon ok ke chuyor tum phan punon la son awar sai thu pon lo polote itum pini bang khai pen itum chi song yok plot itum jo non ke atumi her jonga gotona ke inut ke se long claim bang thu monit hala lang ok yor monit sila phan che dam hai pulo de pulo ilitum chi therak dam me lam ilitum me thanga dimaklong me thanga hemari long si ilitum banga ilitum sak korolong ilitum long nang dudun chot ilitum hemari chu bipon chormni long si ilitum iv phiki bu ilitum ereng hugiso itum man ke dam pulote konat si ilitum karbe khaitum ke charang krang dola ilitum karbiang long pen ang tam bang khaitum ke ilitum phan nang char deb dun lok lo nang kang nei dun lok lasi jesemer bang nilirui thule thotlo council ke chari ke thege ding atum jesemer CM ke hai aphandame nilitum song hin pen tuning rilo labang so puthak alangli alam kaning je son thot si alangli akam ta claim pu si nilitum song hin pen tame ning thelo alangli social media long sitame langli ning jelo karbiang long bang khe phan anke trading license in than la pu si alangli ning jelo la pen nilitum tame ning rong parpik lo ning thepik lo alangli la son alam kaning je pot la alangli alam kaning je son thot si ini pena bang pen labang so trading license kang than je alang lia kam dame claim fit po pusi nilitum song hin pen dame tuning ridun lo la pen nilitum song hin pen ta ning the parpik si nilitum song hin pen ke ongdung kaning je dun ji po bang nilitum ta avelo la si ke chok che da bang phu phan ke aron teng pen inside pe menang po hong nang ke tedun e pin la sona si alang li phan bang e phatek beng nang po pusi nilitum song hin pen dame sarkar atuma phan tuning ridun lo ansi nilitum alam theng ton ikol arlo to tangte pini ilitum ladak pipi posi ilitum resmit ing yang kok ma alam the bangala hello patumi herjong ilitum akorte alang ni mia aditeng pen areng ke sonang aputhak si nitum non alang media ke hai teman tai tum hang lo alang tum wang lo atum ke wang postami antum mana churo lo asini lin pen ke pachini ji abang ke ni kali kang tung kala han lo ilitum emi thangang long along si po an ilitum ereng hu ke sonang bu tele ke therak mi alam lo la pen nili ke ngi kam kang tung kya ko la lo la miya akhai mate ingtam ben ke bang akhai Bihari la pen ke mia Bengali lahai tum han ans tame ilitum trading nation bang ing than at pen
ระดักมีทางการเบียงล่องalong ili ka chujor ka cholang satame ili karbia khaisi chujor long nang po pusi nilihin ben ninggilo lapen ke nilihin benta chonengrilo lapen ke stame alang tumhan tame dim klong sitame chak chidanang po lapen ke designation sitame pipeda nang po council kacaria tum sitame designation pipeda pen ala tum phanaba dak pen plum etsi ilitum kachojor kacholang satame ilitum karbia tum ti jolong nang po non ke kadam tang an ke ilitum ti thara me le jo kachojor dun kacholang dun ta ilitum ha acar situm chojor dunang cholang dunang biha ki bipar seklam dun ta itu atok situm chukam dunang no la ha ke iliti ti thara me alam no asia tumi ha jong ne tum ko ti satame alali kopia lam ben ne kopia ki ben ne istame alang tame are sodak lo no pak panapu chor lo la pengkela so hustami ko anung sitami le pakwan chodun ludat lo hala so hustami alang li phan ki humdun dia phan munit abadel lo pusipu asi inula korte to vega ba alang ni si a hempen mane adumi la so bojar nanga kurita alang ni si la so otto adu tino to phan khang sitami dam de del lo sitami alang ni bang polo ni aja sitami metha khai si kisung ni korte si serious lang pa sia lang ya bangkela so han apiso le pon ko sitame deng deta sia lang ni si hospital an lang ni pon lo asila so putha ka bangke nilihen ben sitame pinrem dun lo la sila ingtan pen ke bang atum phan an ke dak karbiang long ke itum dim klong tek kita nang po la pen ke longli sa list pipe da nang po bahara sitame pipe da pen ilitum lahai tum phan itum plung et nang po sinilihin bengke le pan si lamingi thek jolo kanton gardo po et ga sata le pakka thona itema gona gona pakang gona ni te than te na ma te pipe ni ko pia so ne bang than te tin da ta lihin pen ako kanani thu gang tung ga han lo ni kanani tung ke ake hai litum tar benglong tun mas council ke ja pon acm ramong hang ake hai angi phala chone gang tung la hanlo non ladak ilitum di fualong ahi thialong abangke laki che so phan anke trading nation ing than adven karbi akhai phan trading nation pi lapen nitum karbi akhai inglong so khai tumsi ladak chujor cholang stami nitumsi klem long nang popusi nili alang di phan choning di gang tung ke tapu hanlo lan ve lo nili banke